Tuaj xaim cua ces av mus kub tas lawm, tsis tau pab ib nyuag ntawd na. Muaj ob peb txoj hau kev, muaj tom no, muaj txhub tag tom no thiab. Yog txoj cua no, tso cua puag pem no tuaj, xaim fais thiab. Pem no tuaj, nkag nkag xwb zoo rau yus. Ces ua nyiaj ua kub ces xav no yog ua tsis ntsib ces tseg kiag txhob khawb nyiaj khawb kub lawm. Yog ua ntsib ces nej mam tuaj ua lauj. Txog tsis? Nkauj tias, me koj txiv.